Hola, hola mis amigos, les vamos a compartir un video más. Ya llegamos a hacer el sound check en tu humilde casa, la configuration. Sí, para decirte que ya está un poder. Ajá. ¿Cuánto va a ser, perdón? Aquí andamos reportando de su humilde casa. Ya llegó el Inge a hacer los ajustes. Ahí está el Inge. Bienvenido, mi Inge. Mani, ya llegó el Inge, Mani. Ya está haciendo la nueva configuration el Inge. Que se oiga, quién sabe, pero como quiera ya están colgadas como sea de las puras greñas. Así están colgados los cajones, están colgadas. Chilasca, piratero mayor, apoya al pirata Chilasca. Mira Chilasca aquí jugando con los juguetillos, Chilascas. Desde su humilde casa, morros. Se llegó el día de ser un humilde son cheque. Un son cheque, Tlaxcalita la Bella. Para Brandon Tijuana, llegó mi Brandon hasta Tijuana la Bella, piratero de corazón y no de ocasión. El Cocorroz. El Inge Cocorroz. Saludos de parte del Catribilín Tábara. Los da de Chivas 8 Ponce. Chucho, ya andamos haciendo un soundcheck aquí con el Inge. Canelo, grábale, Canelo. La gente va ahí de Chalco. Cálmate, Tortuga Martínez. Cálmate, güey. Están haciendo ajustes. Ajustones. ¿Qué, hijo? ¿No me viene a bajar mi cabina de la camioneta? Buscamos. Chucho, mira, ya sabes que lleno de ilusiones, Chucho Ponce, aquí andamos, mira. Ya llegó el Inge a hacer los ajustes a esos mediecillos. Chucho. Desde tu humilde casa, Chucho Ponce. Ahí está el Inge Cocorrojo, ahí está el Inge Coco, Cuco y Kiko. Kiko, Coco y Cuco. Y la Rufis. Pero no combina. Llenos de ilusiones el pirata. Pirata, ya ni la muelas, güey. Chucho, todavía me acuerdo que años atrás eran moléculas de aire, Chucho. Eran moléculas de aire, Chucho. Ponce. Eran moléculas de aire, Chucho Ponce. Todavía hace unos meses atrás, hace unos años, eran moléculas de aire. Diría mi bumper, no se agüite mi piratita. Son moléculas de aire. Kiko, Cuco y Chucho. ¡Ah, te habla el Chucho! Cuco, Coco y Chucho. Inge, todavía hace un año atrás eran moléculas de aire, cajones sin bocina. Y ahorita, bendito sea Dios, ya traen bocina. Luego ya llegó el Inge a darle el toque mágico, morros. Ay, güey. Aquí el Locón, saludos de la Ruta 22, Pasión Colombiana, el original. Goliat, grábale, papá. Goliat, rey del mole. Ese güey es el rey del 220. Es razón de la perra de la Tiffany. A ver, ¿qué hablan, Goliat? Dile. Dame razón de la perra de la Tiffany. Dale razón de esa perra, de esa perrota. Goliat, dale razón de esa perrota. Hijo, tráeme un micrófono de los que vamos a rifar, porque vamos a rifar un micrófono hoy. Uno nomás. Acuérdense que tenemos un regalito recién llegado desde el Gabacho. Mario Mendoza y los Magiachamacos. Sonido a la azotea en Ocalpa. Cocorroz, ¿crees que me puedas poner unas lucecitas para alucinarme? Para alucinarme al rato. Cocorrojo. Para alucinar al rato. Ya llegó Jordi. Goliat.
Dame razón de la perra de la Tiffany, güey. Cuco. Ah, te habla el Goliat. Te habla el Goliat, Cuco. Aquí está bebé. Cuco. Te habla el Goliat. Aquí está, bebé. Aquí está, bebé. Nancy Losteca Cumbia, ir a Nancy Losteca Cumbia. Mándamele un saludo, Coco Rojo. A Nancy Losteca Cumbia. Vamos a necesitar más de estas. Pero de las grandes. No, de las grandes. Pero ¿qué le pasó a los demás, güey? Quedaron en el olvido. No, están dos de bumper. No os preocupéis, Cocorrots. Dos para atrás. Cocorrots, no os preocupéis, güey. Aquí nos encontramos en su humilde casa, chavos. Vamos a hacer una prueba de son Chegora. Que suenen, quién sabe. Colgados como quiera, ya están colgados. Chucho. Cálmate, Goliat. Mira, déjame le pregunto a mi papá bien, mándeme un WhatsApp para mandarle las fotos, por favor. Ahí está el piratero mayor, chavos, que primeramente Dios, en enero ya sale a chambear la producción, Inge. Inge, déjelo macanudo, porque vamos a salir a chambear. Inge, déjelo macanudo. 2000, sabe, no me acuerdo. En enero sale a chambear la producción, así es que hay que chambear duro para dejarla al puro pedo. Ahí está Ulises Glenzo Perrón, ayer en Diego La Unión, Guanajuato. Andy Ayala, saludos desde Tetapayeca. El brillo de la cumbia. Inge Cucaracho, que se fueron yendo, güey. Que se fueron yendo. No soy esta maravilla, nos retiramos. Te habla el Goliat, que en enero él llega. A mí me gustaría, igual que como está el Ibirra, Lalo. Así, para que ya sepan. Ahí, mijo, como está el Ibirra. No queden brincados. ¿Sí? Que sea el canal del bajo, el del medio. Acuérdense que le...